Aduh. Apa kalau tak jadi? Nembé tiang ten wénten masolah, mangkin wau boleh. Tunian cék tiang jumah pakaian tiang, mara buka tiang tasih jelema, wong kaki bajun tiang. Tapi sing kéngkén. Kusuma niki antuk panitia sampun ngicén tiang boleh ngayah niki. Asal pun ngayah demen atiné. Panten nembé. Tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan niki wastan titiang Pandit. Yén nak Bali ngaé adan pasti misi artiné, contoh cara tiang. Pandit, pan artinya roda, di dalam kehidupan T terus berputar. Oh, sangkala sing dadi raga merasa teguh, sing dadi raga merasa inget. Karena kehidupan selalu berputar. Di saat kita di atas sing dadi masih selalu sombong. Di saat kita di bawah sing dadi masih selalu terpuruk. Contohnya engkén, zaman Covid jani zaman alih-alihan kéweh. Kéngkén carané, contohné generasi muda né akéh niki. Menggali potensi, engkén carané pang nyidang ngelapis pedidi. Contoh cara tiang niki, oh, cara tiang. Ngelah tiang usaha, uling tiang matapa, apa ya potensi tiangé. Ngelah tiang usaha, usaha jual beli kan. Ada motor jumah adep tiang nggo beli baas. Ada kulkas jumah adep tiang nggo beli saté. Jual beli masih ada nih loh. Tapi sing engkén. Tumbén tiang nepuk karya gedé sekadi puniki, oh. Jak makebiangan mayun tiang. Kadi rasa pidané nemu purnama tilem. Jak sai nepukin né madan karya gedé cara kéné. Né jani sing nyidang, bo. Zaman Covid purnama Kajeng Kliwon tilem. Sing ada né madan pasti jeng ubang. Sing ada né madan nyalanang karya. Yén cara pidané, ortang yén cara pidané. Nak makarya mayadnya, uling jumah neken gepokan misi pala buka pala kandung. Napi ané wénten di tegalé to atur. Yén cara jani lén. Ibu-ibu milenial, uling jumah nganggo gepokan, paling betén misi Larutan. Paling nomor dua misi Yakult, nomor tiga misi Oreo. Yén cara pidané, mangku ngastawayang, pala buka, pala gantung, aluh. Yén jani cang alih mantel Larutan. Bingung, mangku, wah. Terpaksa sesontengan aku. Singgih, Pakulun Betara niki wénten panjak ratu ngaturang Larutan, élingang ratu minum panten panes dalem. Wénten nomor dua, wénten Yakult. Singgih, Pakulun Betara niki wénten panjak ratu ngaturang Yakult, élingang ratu minum dua botol setiap hari. Wénten malih duurné Oreo niki. Nah, inggih, niki taler wénten panjak ratu ngaturang Oreo, élingang ratu sebelum makan diputar, jilat, dicelupin. Kéweh ban nuturang gumi jani. Yén tiang ngocéh pedidi ngortang gumi jani sing jak suud-suud. Apalagi zaman Covid, tiang nak ngajah masih timpal. Dé, jadi dé. Nih, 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 mana bangun, nih. Cek. Cek, cek. Mic, mic, mic. Ini aja tukang mic ini. Tuh, tuh, tuh. Cek. Angkat didik, Pak. Angkat, cek, Pak, sound system, angkat, Pak. Ah, puniki pun, Pak. Salon. Nggih. Do salon angkat. Do. Pih demen ati maan ngayah di gumi seni. Benar. Denpasar nyén sing nawang terkenal akan seniné. Tuh tuni tari apa adané dia? Panjang Brahmo. Kadén cang Puspanjali né. Sing Panjang Brahmo. Ning ngaturang ayah sanggar. Sanggar eling iso. Sanggar Seni Aneka Rekod. Ada mati pang telu satu. Oh, pedalem nani. Né ibu né iki ya né demi né dini ngoyo tuh. Oh, né ibu né negak né, ki ngaji. Iya. Tuh dia gitu igal pelih igal tuh. Zaman masih dengar. Dan kenapa ibu nak alit ada? Yang penting, yén coba kayun ngelestariang seni lan budaya Bali nih. Betul. Oh, pun becik nih. Oh, apa bin? Tidak, gua harus menanamkan jiwa seni uling anak alit-alit tuh. Pang kanti tumbuh jadi yang menjadi orang yang dewasa. Pang kesenian Bali ragoné di Bali né tetep ajeg. Yén cara cang lah adi, uling cenik bo auruk encang igal cara kéné. Saja, pang. Ajak cang ayah-ayah. Pang terus lestari. Benar. Kesenian Bali juga. Pasang punah. Ci jeg lemu lebihan tutur, ci dini, ci ngedéngan. Apa orang kisan? Mantra nak zaman jani tu. Benar. Sing kéto sih sebenarné. Engkén. Yén raga idup di Bali maagama Hindu ampura nggih. Oh iya, ya, tiang ikan kidik ini ngénten. Yén raga idup di Bali tu agama Hindu, agama paling fleksibel. Maksud ci kéngkén ngomong gitu? Agama Hindu tu agama tirta, agama rasa, rasa anggon maagama. Contohnya? Sing harus atur-aturan apa, pala bungkah, pala gantung, sing harus. Yadnya, apa artiné yadnya apa cara cia? Yadnya tu korban suci yang tulus ikhlas. Apa yang tulus? Itu aturan. Dadi, makanya ada orang yang bidan-bidan puspam palam toya, setetes air, setangkai bunga, sehelai daun, persembahkanlah dengan tulus ikhlas akan diterima sebagai baktimu yang agung. Oh, itu nah agama Hindu sing ribet, sing ribet-ribet jadi. Era cara pun mas kéto, Bapak, aku pet, harta di sini. Saja. Oh, dulu aja nah. Nak nini, oh, ini ibu nih, ini terus cang sedek-sedek itu aja. Apa? Berdiri lah, berdiri. Berdiri tu. Dia gini jangan terus sedek lebih cang pelang aja. Dia pelang cang bin lain-lain ibu gitu. Ayo, jadi. Oh, ini ibu ni sik dua dulu trio macan gitu. So ibu tu. Nanti mesemir membalih raga. Mesemir putih. Mesemir putih bedik-bedik. Kau dah ubat ada. Jadi macam-macam ni gitu, Bu. Teri warnané. Engkén teri. Selem barang putih. Kok misi mau sawang-sawang? Oh. Bukan cara naik gombrang rando. Kéné nak jadi nak raga, dadi seniman tu harus apa pun ada nak nik-nik ini. Oh, raga harus mengedukasi, di dalam tontonan harus ada yang namanya tuntunan. Benar. Koné. Sing benar. Yo, jadi pang menghibur ajak menggending. Menggending. Nah, adik-adik liu. Ci bisa mengeja. Saya bisa mengeja. Membaca bisa. Bisa membaca. Ci mengeja. Nah, téh ci ini nah. Nah. Beli tukang tok dan lain-lain beli dong orto. Beli tok tok gini nah. A ka u ku dibaca aku. I N ini dibaca i. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Yang ulah dua kan tiga. Dua, cak ulah ngaco dua. Yuk, ulah main mo. A ka u ku pas banget deh. Dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini. Dua ya. Ulah dua nih. Maksudnya, oh, bojog. Ayo maju, ayo maju. Ibu nih. Oh, iya, kata ibu. Ini maksud cing orang Jawa, Jawa. Iya. Ini bagus, cang, bojog, cang, orang. Mau kena cing, kan? Ulang, ulang. Oh, cing, tukar. Baca, cang, mengeja. Nah. A ka u ku dibaca aku. Dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, ini bojog aku. Wah, yang. Pelih, si maco tuh pelih. Ada benar, ya? Aku ini bojog. Tuh, Bo. Sing, pelih situ. Aku Aku ini bojog. Aduh. Wah, ganti, ganti, ganti. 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 Nah, pasti ci tersinggung. Ci ritmo nah. Tuh, tuh. Nah, nah. Beli melah, tuh, beli dadi kurenan. Tuh, ento makejang adi masih ané. Tuh. Maka. Tuh. Dija ngatur ayah né. Sing bener sama ngomong ci orang cang ritme. Ulang. Jeli melah. Tuh. Beli dadi kurenan. Tuh. Ento makejang adi masih ané. Tuh. Makan. Tuh. Asal ba dasar né ngeres uja apa nyén. Baik, jangan naik, jangan naik, naik, situ, naik, jangan. Nah, ulang, jangan orang tu, ci ja magending, masih ni. Ni kan, modé. Jeli melah. Tuh. Beli dadi kurenan. Tuh. Ento makejang. Tuh. Adi masih ané. Tuh. Makada. Yuk, tuh. Cina kemu, yuk, tuh. Hijau. Sekana, sekana. Ah, Nini. Mimi. Main, ah. Tes, ada nak Nini itu harus tes. Nah, Nini itu bagaikan kertas putih. Benar. Apa yang kita tulis itu yang akan dia terapkan sampai tes, tes, tes. Main, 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 main. Main, ayo. Inilah hati ini. Sira madué ucahan iki. Nah, kelas kuda bagus. Kelas 3. Nah. Ah, bahasa Inggris 3 apa? Bahasa Inggris 3 apa? Iya. Apa orang? Iya. Orang itu. Apa, apa, dan? Oh, iya. Coba orang cengkeh, cekuh, kencur. Buka masker, buka masker. Keras ide, Pak, Pak, mending kamu nyene. Keras ide. Cengkeh, cekuh, kencur. Apa? Cengkeh, cengkeh, kencur nih. Ulang, ulang. Cengkeh, cekuh, kencur. Adi cengkeh nih. Cengkeh, cekuh, kencur. Nah, jadi cepat orang. Cengkeh, cekuh, cekur. Yén cang pelih kedék né sing kéngkén, cang main nak meloreng kedék. Iki apa ya, banyak alasannya. Nih, nih, selem nih, tumi petau gak, Bo? Dong, itu panitia. Oh, panitia. Lén tumi kinang-kinang. Oh, tapi cang sing ngerti. Bén nempak juplang, bén nempak penyaca. Aja. Bang, cang ya, jualan info niki cang bang aja. Kulit gini, aja, tes info. Satu tambah satu kuda. Nah, dua tambah tiga. Dua tambah tiga. Ya, kene nih, cang lah, murid deh. Nah, ulang, ulang. Kan sing, sing, sing. Aman, bawa vaksin. Dua tambah tiga. Nah, dua tambah tiga tambah lima tambah enam tambah tujuh. Sing, sing, sing. Cuma becat, cuma pertanyaan, no. Nah, nah. Ada, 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 ada. Ada kambing empat, lari dua, bén kuda no? Hah? Pelih. Adi pelih? Dua, ada kambing dua. Ada kambing empat, lari dua, kuda no? Pelih. Empat. Kambing lari-lari. Ada memang pertanyaan, lah. Di dalam lah, udah. Nah, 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 nah. Lo ngelingin aku, nah. Jangan lah, cucu di belakang, deh. Jangan lah. Nah, Ci, pasti ada nak jenis kan, Ci, lagu aja. Ada Indomie, bén, ada kambing empat. Lari tiga, kuda. Empat. Pelih. Adi pelih? Pelih. Di mana? Ada kambing empat, lari tiga, kuda nu. Sik empat, sik. Pelih. Jawabannya telah. Adi? Bén sik milu, ayo, yo. Banyak banyol lah sana. Mengeluh sing nang ngigel, sing nengah-nengah lah sana. Nah, nah, sing kéné, sing kéto. Nggih. Sing, lur sing nén jam né. Jadi cang bé mangci pertanyaan. Nggih. Pang konyang. Sareng sami nggih yang kita nyawab, kal baan tiang pis. Udah, Pak Jipis. Baan tiang 50. Yakin. Pertanyaannya, halo. Nggih. Ada nak cenik ngoné? Boh. Boh. Ia maclempung ke tengah anu kolamé. Kolam to dalemné 1000 meter. Apané sing belus? Né nyidang jawab angkat tangan, maan pis. Apa? Sing, pelih. Apa? Pelih. Pelih. Yo, kan mana nama jawabannya? Pelih. Pelih, nyebur nak jadi pelih. Apa lah benar? Napi, Bu? Napi? Nggih, né tan belus napi? Tan belus, amian. Konyang belus. Nah, jawabannya apa? Apa, apa, apa? Belus, nak sandal belus. Nah, apané sing belus? Apa? Tulang kering nih. Yang belus kan tulang basah dah. Ada lho. Ci uluk-uluk dak tua, ci lawan yang asal dulu ya. Tanda lho, kan tertarik aja mau nganggo masker nih. Oh, ini gedé-gedé dong. Oh. Mau coba? Wih, gedé nih, wih. Apa ada gedé? Asik. Mak. Wah, doleh cewek baru nomor satu. Mak. Tapi itu masker. Lah, lah, please, Ci. Belakang bisa. Lah, keceleleng nih. Itu bisa celeleng no. Ayo, Mak. Sira nih kita bak saut harus, Mak. Sira, sira bisa ini, Mak. Terlina. Ih, cantik aja, Mak. Lina Joni. Yén cara di Maha, anu, di Mahabharata. Yén cara di Mahabharata, cara nyén. Né paling jegég kan. Nyén, kakek Bisma. Oh. Yén né mara kakek Bisma né. Ya, Mak. Ija gigi nika, Pak. Iya. Tapi ini banyol, Bapak. Atas cang ulam deh punya deh. Pak, coba ngutul, Pak. Coba ngutul. Sing dadi gitu. Nah, Pak. Eh, Pak, jangan tukang terang iki. Tapi, Pak, tukang terang. Nggih, rahayu. Iya. Eh, aja dong, lihat aja dong. Sing cilik lihat liun munyi, cik kena lempata, rasanya. Akal ada konyang malah. Nah, nih, jani. Ada nih, cing ngajak cang dini. Di Bongkol Gunung Batur, eh. Saja, ngiring. Sepemargan. Nyén, Jona. Ngiring. Jaya Pangus. Ah, ngiring. Ida Dwagung Jaya Pangus. Benar. Nak matapa dini di Bongkol Gunung. Apa alih matapa? Yé, yé nak matapa tu liu alihné. Contohné? Ada ngalih kesaktian. Bet. Ada ngalih pang nyak sugih. Bet. Liu, yé nak matapa tu liu gegodan. Wah, gegodan liu. Liu gegodan. Ané paling menak jalan. Tangkilin idup. Jalan. Pak, deh. Ikan ya. Ratu, sugra titiang. Durus-durus Ratu medal.